Bydd y fideo hwn yn dangos i chi sut i fod o hyd i lyfrau gan ddefnyddio'r Find It. A rhoi i mewn i Find It. Dewiswch eich sefydliad mewn gofnodi. Yna, rhowch eich rhif adnabod myfyriwr ar eich cyfrin air. Rhowch deitl llyfr, awdur neu allwefair yn y blwch chwilio. Dewiswch yr opsiynau llyfrgelloedd i chwilio restr gyflawn o eitemau a gedwir yn llyfrgelloedd PDC. Dyma y canlyniadau. Defnyddiwch y hyd loer i cyfyngu eich canlyniadau gan llyfrgelloedd pwnc neu awdur. Cliciwch ar y deitl i weld y holl wybodaeth am eich llyfr. Dewiswch pa fersiwn o'r llyfr yr hoffech chi. Mae hyn yn dangos i chi ble mae llyfrau wedi eu lleoli ar y hyn sydd ar gael. Mae hyn yn dangos bod 6 copi mewn stoc, 5 ohonynt ar gael. Fe ei cedwir ar y silffoedd ar y nod silff hwn. Gallwch nawr fynd i'r silffoedd i fod o hyd i eich llyfr. Os oes angen unrhyw cymorth pellach arnoch, cysylltwch.